Шупашкарта республика шайӗнчи «Хунав» ятлӑ фестиваль иртрӗ. Уявра Чӑваш Енри ача пахчасене ҫӳрекен шӑпӑрлансем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ӑмӑрту мӗнлерех иртнине Алена Алексеева каласа парать. Манӑн пур кӑвак сухаллӑ, шурӑ ҫӳҫлӗ асатте. Пулман нихӑҫан салхуллӑ унпала пӗрле чухне. Асатте сӑвва калакан Лера Бородкина фестивале хутшӑнма Канаш хулинчи 13-мӗш номерлӗ ача пахчинчен ҫитнӗ. Хӗрача яланах сценӑна юратнӑ. Шупашкарта конкурс пулать тенине илтсен ача сачӗн воспитателӗ ӑна сӑвӑ вӗренме панӑ. 3 эрне иртсе кайрӗ ӗнтӗ пуль хатӗрленнӗ чухне кашни сӑмахне тӗрӗс каламалла вӗт-ха чӑвашла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗртик йывӑрлӑхсем пулчӗҫ хатӗрленнӗ чухне. Халӑх юмахӗсене вылякан пӗчӗк артистсем куракана чӑн-чӑн театрти пекех тыткӑнлама пултарчӗҫ. Нумайӑшӗ сцена ҫине пӗрремӗш хут тухать пулсан та хӑйӗн сӑнарне пӗтӗм чунтан юратни сисӗнет. Вадим Баранов «Ылтӑн ҫӗлӗклӗ автан» юмахри сӑмахсене пире те тӗпре каласа кӑтартрӗ. Сыв пулӑр, тусӑмсем, сыв пулӑр, тантӑшсем, вӑрман урлӑ, хир урлӑ, чӑн-чӑн шыв урлӑ ма четелле тӑкӑнать, мана савтана илсе каять тыткӑна. Илемлӗ чӑваш юрри, асамлӑ юмах тӗнчи тата «Янра, сӑввӑм хыттӑнрах» паянхи фестиваль-конкурсӑн номинацийӗсем ҫапла пулчӗҫ. Пурӗ пӗрле 62 номер кӑтартрӗҫ ачасем. Тӗллевӗ унӑн питӗ пысӑк ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир ачасене мӗн пӗчӗкренех чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш чӗлхипе интересленме вӗрентесшӗн. Ҫавӑнпа та паянхи уява пирӗн ачасен интересӗ пысӑк пулни, вӗрентекенсен интересӗ пысӑк пулни пире савӑнтарать. 4-мӗш хут иртекен конкурс шайӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Эппин, ача-пӑча юрри-сӑвви малашне тата вӑйлӑрах янӑрас шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Павел Редков.